Var git yoluna kahraman. Karışma bize artık. Sultan Hanım, kötü bir niyetimiz yok. Ben Elif'i seviyorum. Lafını bil de konuş. Evli barklı adamsın sen. Boşanıyoruz. Ve boşanır boşanmaz da Elif'le evleneceğim. Ben çocuğumun annesiz babasız büyümesini istemiyorum. İyi, siz kararınızı vermişsiniz zaten. Benim fikrimi soran da yok, lafımı dinleyen de. Ne haliniz varsa görün. Biz Nazlı ile gidiyoruz. Size Allah selamet versin. Yürü. Niye yapıyorsunuz bunu? Başkaları ne der diyelim? Sizin için kızınızın mutluluğu mu önemli, başkalarının söyledikleri mi? Biz size bir saygısızlık yapmadık. Sadece yanımızda olun istiyoruz. Sizin saygınız, sevginiz bu mu? Bak, eğer giderseniz Elif yarım kalır. O bunu hak etmiyor. Lütfen. Biz sadece birbirimizi seviyoruz. Yanımızda olun. Bize destek olun. Ne olur. Gelin biraz şöyle oturup konuşalım. Siz beni anlayın, ben de sizi anlayayım. Elif, iznin var mı? Biraz annenle konuşmak istiyorum. Lütfen buyurun. Sultan anne, seni anlıyorum. Sen bizim toprağımızdansın. Koruyan, kollayan, sarıp sarmalayan. Geri geldiğinde de çok fena kızan. Güçlüsünüz de. Elif de senin gibi güçlü ve metanetli. Elif'in başına gelenler başkasının başına gelseydi şu an yerle yeksan olmuştu. Onunla ne kadar gurur duysanız az. Karın ne olacak peki? Söyledim size, boşanacağız. Ama bunun Elif'le bir alakası yok. Bazı şeyler böyle. Dünya dursa dahi bitebiliyor. Ya da başlıyor. Elif benim en zor anında karşıma çıktı. İyi de bu yaptığınız şey hiç doğru değil. Sultan Hanım, biz yanlış bir şey yapmadık. Eğer Elif anlamazsanız yarım kalır. Ne olur yapmayın bunu. Lütfen. Annen seni korumaya çalışıyor. O yüzden böyle öfkeli. Ama zamanla beni tanıdıkça değişecek. Sen yeter ki ellerimi bırakma. Efendim anne. Kahraman oğlum. Ben Gülşen teyzem. Annenin telefonundan arayayım dedim. Kıymet senden sonra fenalaştı. Hastanedeyiz. Hangi hastane? Her şeye rağmen güzel bir gündü. Çünkü kalplerimiz yan yana attı. Bundan sonra hep yaz Elif. Seni seviyorum. Hiç kış olmayacak biliyorum. Çünkü artık sen varsın yanımda. Ben de seni seviyorum. Yakınında olmak istedim.
Gittin mi? Ne işin var bu saatte? Hadi gel gidiyoruz. Nereye? Gün doğumunu beraber izleyeceğiz. Sadece sen ve ben. Bekle, çantamı alıp geleyim. Güneş doğarken ne dedi duydun mu? Ne dedi? Yaşadığımız hiçbir şey tesadüf değilmiş. Hepsi kaderin küçük bir oyunuymuş. Acılar, kavgalar, mutsuzluklar. Hepsi aşkımızı sınamak içinmiş. Sınavı geçtik mi o zaman? Galiba. Tamam. Evet. Bütün işleri hallettim. Toplantılarımı da erteledim. Artık emrinize amadeyim Elif Hanım. Kahraman. Ya benim eve dönmem lazım biliyorsun annem. Anneni de hallettim, merak etme. Sultan Hanım'la biraz zorlandık ama erken döneceğiz deyince ikna oldum. Kahraman sen inanılmazsın. Sen de çok güzelsin. Kebap yapalım mı? Olur, yapalım. Canım bir şey istiyor mu? Simit. Simit istiyor. Bakar mısın? Buyurun efendim. Bize şuradaki fırından taze simit alıp gelebilir misiniz? Biraz domates, beyaz peynir. Tabii ki efendim. Keşke biraz fıstık ezmesi de olsaydı. Bebeği gelirdi. Sen tabii bilmiyorsun ben fıstık yiyince ne hale geliyorum. Alerji mi var? Hem de nasıl? Yani görmek bile istemezsin. Feci oluyorum. Bilmiyordum. Aslında gayet normal yani. Birbirimizi tanıyacak hiç fırsatımız olmadı ki. Evet. Çok zamanımız olmadı. Ama bu bildiklerim bile sana tutunmama yetti. Sen hayatımda gördüğüm en cesur, en saf, en yürekli kadınsın. Biraz inatçısın o ayrı. Bir dakika, şikayetçi misin? Asla. Ben sabırlı adamım. Ha, onu gayet iyi anladım. En sevdiğin çiçek, en sevdiğin meyve, en sevdiğin renk, en sevdiğin şarkı, bütün bunları bilmek istiyorum. Peki. En sevdiğim renk beyaz. Ama maviyi de severim. Akdeniz. Bizim oralar gibi. Aynen öyle. Masmavi gökyüzü, deniz. Bembeyaz pamuk tarlaları. Başka? En sevdiğim meyve çilek. En sevdiğim şarkı. Galiba en sevdiğim yok. Yani hepsini çok seviyorum. En sevdiğim film. Ben adını unuttum. Ya yüzünlü bir aşk hikayesiydi. Sonu kötü bitiyor galiba. Evet ama sonunda kavuşuyorlar. Bence güzel. Ama bak hikayesi şöyleydi. Adamla kadın birbirlerini çok seviyorlar. Ama böyle aralarında büyük bir sır var. Sonra bir sürü engel çıkıyor. Ayrılmak zorunda kalıyorlar. Film aşkı, acıyı ve fedakarlığı anlatıyor. Herhalde o yüzden unutamadım. Ben seninle ne yapacağım? Nasıl yani? Her geçen gün daha da aşık oluyorum. Eyvah eyvah. Belki en sevdiğin şarkıyı da beraber buluruz ha. Oltan aklıma geldi. Hani şu kazara denize düşen. Ha.
Kazara, tabii. Ya bir şey söyleyeyim mi? Çok inatçısın. Hele bir kızınca var ya, aman Allah. Aa, sanki senin benden kalır yanın var. Beni alenen kaçırdın. Allah Allah, ne yapayım? Başka şansım mı var? Ama bak, söz ilk insan o oltanın aynısından alacağım. Yani aynı şey olmaz. O bir kazada kaybettiğim çok yakın bir arkadaşımın bana hediyesi. Bende bir anısı vardı yani. Neyse. Kahraman. Bak, bak çok özür dilerim. Ne olur affet beni. Ben böyle olduğunu bilseydim yapmazdım, atmazdım onu. Hiç komik değil. Tamam ya, yine kandırdın beni. Ama sen de çok safsın, hemen inandın. Hakkımda bilmediğim bir şey söyleyeyim mi sana? Fena halde kinciyimdir ben. Hiç unutmam. Asla inanmam. Denize düşen oltanı hatırla. He. Onun başına gelen senin de başına gelebilir. Dur yapma. Yapma böyle şeyler. Tamam, özür dilerim ya. Yapma şunu, kandırma. Nereden buldun bu oltayı? Balıkçılar yardımı seven. Ödünç aldım onları. Gel. Ders başlasın. Ders mi? Evet. İptal istemem. Tut şunu. Kahraman yapamam ben. Yaparsın, yaparsın. Tut şunu. Bak, bütün numara ucundaki kurşunda ve misinede. Tamam mı? Yavaş yavaş çek ve makarayı sar. Oluyor. Evet, işte böyle. Ah, sar, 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 sar. Kahraman, ne yapacağım? Ver bunu. Bravo. Kahraman, ben yapamayacağım. Atalım tekrar denize. Baksana nasıl çırpınıyor. Tamam, tamam, panik yapma. Artık özgür. Başka bir tuzağa düşene kadar. Bekleme artık, git sen. Tamam, sen gir, ben giderim. Güzel bir gün. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Sevdiğim renk beyaz. Ama maviyi de severim. Akdeniz. Bizim oralarında. Aynen öyle. Hoşuna gelebilir. Dur yapma. Güzel bir yer burası. Beğendin mi? Çok. İyi. O zaman dinlen biraz. Bugün sürprizlerle dolu bir gün. Kahraman, ya sen hep benim yüzümden işinden... Ben şu an olmak istediğim yerde. Senin yanında. İyi, gel o zaman. Günün tadını çıkaralım. Hadi.
Günün ilk sürprizi bu. Güne güzel bir film izleyerek başlayacağız. Bu saatte mi? Evet. Kahraman sen delisin. Evet. Hem deli hem de aşık. Güzel bir film bizim yorgunluğumuzu alır. Uzun yoldan geldik. Gel. Hazır mısın? Ne seyredeceğiz peki? İçinde hem aşk, hem acı, hem de fedakarlığı barındıran güzel bir film. Şaka yapıyorsun. İyi de ben filmin adını söylemedim sana. Yani o gün sadece konusunu hatırladım. İpuçlarını takip etmek de üstüme yoktur. Bu bir... Peki nasıl tahmin ettin? İstihbaratım kuvvetlidir. Bu da iki. Duyduğuma göre bu filmin her karesini ezbere biliyor musun? Defalarca izlemişsin. What is it? There's a gentleman to see you, sir. From Spanish Town. For a glimpse of what is bright. I have known you, Mr. Rochester. And it strikes me with anguish to be torn from you. Then why must you leave? Because of your wife. I have no wife. But you are to be married. Jane, you must stay. I've become nothing to you. Am I a machine without feelings? Do you think that because I am poor... A dream. Uf. Tamam artık ağlama ya. Film bu. Film bitti ama ben hala ağlıyorum. Yani çok acı çektiler ama... sonu iyiydi. Gerçi benim de gözlerim doldu da. Kahraman. Biz hiç acı çekmeyeceğiz öyle değil mi? Bak bugünden sonra kötü düşünmeyi yasaklıyorum. Tamam mı? Hadi gidiyoruz. Nereye? Acaba seni yine kaçırsam mı diye. Bu sefer itiraz etme. Hadi o zaman. Sen bana teknede hayal et Elif demiştin, hatırlıyor musun? Evet. Ben de hayal ettim. Yani? Seninle bir hayatı hayal ettim. Bir evimiz var, kocaman avlusu olan. Bahçesinde nar ağaçları, sardunyalar, toprak, sen, ben. Ben avluya bir masa koyuyorum. Yemek yiyoruz. Ne oldu, iyi misin? Sonra... birden bıraktım ayağa kurmayı. O kadar ümitsizdim ki. Hepsi geçti. Biliyorum, çok zor günlerdi. O karanlığın içinde güç aldığım tek şey bebeğimdi. Hep duvarlara çarpıyordum, önümü göremiyordum. Ama sonra sen geldin, dünyamı aydınlattın. İyi ki bizi bırakmadın kahraman. İyi ki.
Çok güzel öyle değil mi? Çok. Hadi gidelim. Üşüyeceksin, hava serinledi.